Ngathor Vareli khuirakha rāzangkahai saikorali areiva atam kashimān mang sālākra kha sokhami masārarlu kaji hi church shong eina hāngchiphungngai. Kachishāda kami sāki. Sunday school kala ngazinwui khokharum khamachā atamli leipapamra. Rārāda khalei April wui tarik 14, ngathor pung 9:30li, Sothui Luikham, son of Thotcham Luikham, ishi Tangkhulwui einanei, awui kathara shipsai khuikhavai, shimkhurna saklāk eina yaonaobingli sokhami rāngarumkhuikhavai mahotdalei. Chieina card khamasum kaphangdalei sāpai, kha kharā maserlu kaji hi saklāk eina yaruili kaponei. Tangkhul Baptist Pastors Association na kapishok kahai Pastor Handbook da hi lairik akha kapishok kaja khuirālei. Kachangkhatwui printed price amanva lupā 250nei. Kaja hi introductory sāda lupā 200nei pamda service kaji hi. Hili Pastor wui Handbook kajinei, kha ithum yaonaobingwui vangla hili khanganā kachungkha samphangdalei. Ina katei kachungkha machisārala table of contents chili rimeikapta Baptist wui kashut thotchan, Baptist Church hi khi, aming kathāda khokha, kala khokharum chi ithum kathāda khorumra, ministry kathāda kachi maramli maisā eina kaphidalei. Amanla reasonable sāi, arama service wui chichangli, ishiwui ushers bingli yongmira, chieina ningkachāngli khuiserpaira. Ishi mission committee shong eina hithāda pao hāngrādalei kaje, mission box haida khalei hi rākharā hapta eina mashai ponghaora, chieina shimkhurbingna mission box chi rānpinglaga haimi sālu kaji hi pokhangainei. Board of Trustee Phungyo Baptist Church wui shong eina rākharā April wui tarik 18, 18th of April, Saturday, ngathor pung 7li, ishi Phungyowui mayarnaobingli pongngai kaji khai singlaga ishi Phungyo Church wui cemetery hi sāmathākhavai, utkhavai ngahotta lei. Chieina iwui sharuk rāzanglāka kaji phaningmida, singki chi khalei chi khai chi singlaga ngathor pung 7li cemetery li kharāmilu kaji hi saklāk eina khangkaone, ningshilāka. Mathang ngathor Vareli seihā sāphuira da, Vareli khorumra da chānhāda khalei nathum saikorali, arui ngathorwui khokharum hiva, kachangkhat eina naowui vang kakhalat khaleiya, kala aman kasaka khokharum atam pung sāngasaksa kaji hi rimeikapta hāngngai. Arui ithumwui khokharum hi mathang mathang zattāpai khavai sāsa. Okay. Thanmirakha Centenary sung ina thanmira, kala paokaphā hi ithumwui leikashiya, ithumna khayāshi phalungki kaji, Ung Theological College wui Principal, Reverend Doctor Shimleinam, L Shimleinam tuimira, kala haokaphok laali Kekyo number 27, kala haokaphok seihā hi Kuiranglu RS Paisholana sāmira. Arui ithum saikorana maningkalaga ithum Kekyo number 27 hi sāmisa. Kazinglei kasā Varivara, nana hikathā kathā hāngshok khalui vang. Okathui apuk apakli khamunga Varivara chi namangmei kathei sā khamei. Mikumo khipākhawui pangshap eina malokhui kapai hiya, aman kasaka mirin Aja nawui ringkhaluiya zimiksho ithumli samphang khangasakwui vang Vare nali chuilāk eina ningshida masotmida. Zatrākahaiya atam zimiksho nana chingri eina theinai. Ajala ithumli hithā aman kasat kazimiksho hili nawui shimli hongrākhamiwui vang ningshishihaira ko Avā. Nawui ming reimeiranu, nawui ming tekmateimeiranu. Ithumna arui ngathor nawui shimli zanglaga, nali masotmikida khalei, nali khorumkida khalei apong eina saikora Varivarana zangmilu. Zatlākahai raobingna program hili sharuk khuikida khalei ithum saikorali manglāwui pangshap chi haiparmilu. Nawui ningyāng khaung alungli ithum singkashap khavai machonmilu. Matailāk eina nawui kharinga chi zangkhangasunga raikhai zangkhangaiya, makashimānda kharinga chi sāki sākida khalei ojā tungli mapheikhang kahaiya manglāwui pangshap chi haiparmilu. Yaonao hiyākhali mathingrik eina nizāshap khavai pangshap mi. Avā, aja thot makaphā makhayāna pemting kahaiya thot, makhangapai pemting kahaiya thot chili okthuida khaleiya manglā kachivana nawui khamashunga kharinga tui chi theishingkhuilaga, nana ningkachānga, nana ningyāng khaunga mirin chili okthuishap khavai pangshap milu. Varivara, rāzanghai manglā saikorawui wuklung khalāmilu. Nawui manglā tharlu chi yangmida, nawui tui chi mathingrik eina theikhuilaga, nana sālu kaji nganātitlaga, nali yangtitlaga, ithum shongza mangāli leida khaleiya mirin shongza hi nawui ningyāng khaunga khamashunga mirin chili ringda, ithumwui mirin nawui mingwui vang tekmatei kapaiya, nana khuisang kapaiya mirin ngasāmilu. Arui ngathorwui program saikora hi napāngli horsangda lei ko. Ringai ithum mathang mathang haophok kapai nawui lukhamashan leikashi sokhami chi ithum saikorali ngaraichāda tāshungmilu da phunglala phungkhamataiya Varivarana hakmahā khailāk kahai pangshap sāshapna mangda khaleiya Varivarawui mangāli ngatangkhamiya maninga Jishuwui mingli seihā sāna. Amen. Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Ningshi. Aja ishi yong naoshinaobingli, ishi church naoshinaobingwui vang seihā sāmi shoko. Chieina athum chi shokhaile jong. Cho. Zatkam sālu. Thāda athumwui hormamānlaga ishi Phungyoowui 43rd Youth Camp tarik 7 eina thuilaga 10 eina thuilaga ashungda, Rajam Dharam kupsangre. Athum campers 65, if I'm not mistaken, yeah? 65 thāda, thāda. The resource persons bing ningshina, hotan chithei pao kaphā khami, ishi associate pastor, camp leaders bing, saikora ningshina, church wui kaina hai. Aja ngathor eina tangda, Somdal Baptist Church, Gethsemane Prayer Center, ishi teenage camp sāda. Ili Doctor Wonthang, Tongzan eina, ishi Doctor Leah Rose Singkhai Kiba, Theological College, ojā, professor, lecturer. Aja khuisangre, athum arum sakla sāra, chila ningshina. Ai, sāda ko. Ningyāngna. Ko seihā sāmise. Ishi, hithāda atam kakhui hi. Milākho kashi naongarābing vang seihā sāmi da. Chi deacon li, kala pastor, congregation li, yarui ordain sākahai pastor na khun ningkāmiyo, vang hāngda seihā sāmiko. Ningshina. Aman sāsākahai naongarākho. Jishuna saklāk eina kakhuiya. Ithumwui Proho Jishu Khristana saklāk eina kakhuiya naongarābing ithumwui mangāli kānmihai. Chieina athumli, Vareli ningkashi, masot khamei, masot athumli leikashi, azak eina kashai sāda, kachāng kachida, kakhane Sunday li athum vang seihā sākhuida, stage li kāngasaka. Ina Bible verse akha pāda ithum nao. Mangnāshi. Sangkha. Ina Bible verse pāga, shepshi eina pāra, iram eina pāra, iram Tangkhul eina pāra. And Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and man. Luke 2:52. Jishuna aorla, phasatla, mataisangmamānda Varenala, mikumonala lumkālāka. Chito. Jishuna thumda leilaga, phasā rareisang, achangla phāsang, Jishu thāda chang. Varena, avā avāna sāsangkahai chi sā, rareisang rarsang chito. Chieina Varena ningyāngnao, kongnai masotnao, khararnaobingna da, avā avāna ningyāng akha eina lumkālāk leishi, akha chito Jishuli. Kala Jishu naongarā sāna, Jishu thāda, avā avā vāngnada chang, ojābing vāngnada chang, cho chila kachi. Chithāda kānninghai vā ithum. Ithumla seihā sāmiki kaji. Jishu thāda, nganao kākā, rarkāserlu, kala Jishu thāda rarkākhavai, nganaoda khalei, avā avā Sunday school ojābingwui vang masotmiko mise. Chieina ngasoda, athumwui mirinli, Varena retsangmikahai, rinmikahai leiko. Saikora chi ringda leilaga ungshungshap khavai, athumli ithum sokhami Khristawui pangshap chi ithum pongmilāsa, somise. Ithum saikora ningkālaga, direct eina ngahānhai pastor bing, ordain sāhai pastor na zangda ithum ningkāmi jo, ishiwui Reverend Ayo, azing shong maleilei. Kala ithumli ngapāng hāngda, naongarābing vang arui ngahānhai maram chiwui vang seihā sāmise. Kala, sāmijo. Seihā sāsa ithumli khangarumlu. Reikhamataiya, Tara kasā, kasā Varivara, mansaklāk eina naongarābing hi, Varivara, rāzangda, kathara hili Varivara, Proho yaokhomana thānlaga, deaconbing, Varivara, kala ithum ordained minister bing, ningkālaga Varivara pāngkhānda athum vang sokmiko da lei. Varivara, avā avā, athum kasā pangshap da lei. Naongarābing hi mashun mashun vātda lei. Nana Varivara, Proho, khui sāra sangda, manglā ringla rarsang masangmilu. Kala Varivara kasui china mayuilākdaranu. Lairik kathem, nali khanganai, nali khangavak, avā avāli maikashi makhuikharā, kala church li Varivara maikhayang khuikharā, naongarā sāngasakmilu. Proho, hili leida khalei naongarā kateonaobing hi, Proho nana lumashanmida, athum khaleiwui vang church, society kaphā sāmi kharā kasā lumashanmilu. Kala Varivara athumwui katang kasā, athumwui manglā rin, sā rin, thardo, theikhavai, avā avā kala ojābingna, Proho, matailāk eina Sunday school ojābingna, Varivara iwui naona da, Proho, athum ringda leilaga, Proho, ungshungshap khavai, ngachonmilu, sāshap khavai ngachonmilu, nathumwui kaphā matuiya, chipeewui sheikatei Varivarana mayuilāk kalulu, phasā manglā leising mayai, okthuilāk eina okthuivālu, Varivarawui vang, Khristawui vang. Sokhamiya, naongarā sāngasakser, athumwui ningkhānin thāda, kazingramli zangki kaji hi, naongarā hibingwui ningkhānin lāka. Proho nana somilu, okpui ngasakmilu. Naoshinaoli saklāk eina khuida leikashiya Proho Jishu, ithumwui mangāli kānganing kahai ishi church wui naoshinaobing saikorawui vang Varivara nali ningshida masotmiya. Ishi church wui deacon bing, kala hi rāzangkahai nana thao neomida ordain sāmikahai pastor bing zangda, pāng khāngda Proho nali akhon vaoshoklaga, athumli ningkashi masot khami eina masoda nali mataoda seihā sāi. Athumli nganaoda khaleibing, avā avā, Sunday school ojā, shimkhur khararnaobingwui vangla pangshap pomihaira, sokhami pomihaira. Athumwui mirinli Jishu rāda, athum phasā manglā ning thangthang reisangda, Proho nanala shimkhur athei asānala lungkālāk kahai naongarā avāva̱ sākhavai Proho nali pomihaira ko. Kala chieina ngasoda nana athumli okathuili chihokharāwui kharing chi ungshungser khavai Proho pangshap nawui sokhami pomihaira. Okpaimeiranu da ithum athumwui vang seihā sāmihaira. Ithum avāva̱na mataokahai saikorali khokkha kasāda, naoshinaoli saklāk eina kasā leikashiya Proho Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Amen. One, two, three. Amen. This is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it. This is the laa lei ho. Ningshi lai, songhai lai ko. Ningshi she ko, cha di ningshi na ho. Aruila, apong kathumwui vang, kathum seihā sāngarumra. Ishi naongarābing, thāda pāngmira ko, ningshilāra ko. Ishi yurwui situation shokda lei. Ivang ithum seihā sāsa, apong shokda seihā sāsa ithum. Khokkha sāda. Khanang kazāda lei. Iramnaobing saikora vang seihā sā. Church members ithum hi church teiteida wui rāda seihā sāra ko. Then ishi youth bing vang seihā sāsa. Youth camp kachangkhat rāmai phasang khami. Ivang Varivara ningshi ngasotmisa. Kala youth camp li Khristawui vang sāra da ningkahai. Chi kachangkhat khangasā, ngasākhavai. Ithum chiwui vang seihā sāmisa. Ithum apong shokda maram ithum chiwui vang seihā sāsa, ishi yurna rarki kaji rai hi, mashun rai ho, mamalaisa. Kala Proho Jishu Khristawui manga eina ithum maikayā samphangna. Hili thāda chikatmida khalei saikora mihaosa. apong kachungkha eina chikatlaga zatkhalei ho, ya. Phasā manglā chikatlaga zatkhalei. Kala chi yur khokkha sākhavai, khokkha sāda ithum mashunlai, pai, seihā sāsa. Chi saikora wuklung eina apong shokta seihā sāsa. Reikhamataiya, reikhamataiya. Sāshok phakshok, pemtingkahai Varivara, nana ishi Tangkhul yur hi, Naga yurlila nana kapangwui, kha Naga yurwui ngachaili, yurwui ngachaili, nana Tangkhul yur hila sāvaira da kapangwui kahai yur ko. Ishi yurna, Proho, nawui kaphaning, nana sāngasakkahai kakao sāda kachungkha lei. Kathāna kashura ithum saikora kapheomi. Kha Proho, arui atam hitharan, ishi yurna ngaphangda khalei, shirenlaga ithumli chipatda khalei saikora hiwui vang seihā sāi. Varivara, khangachonmilu, ithumli mai kākhangasakki kaji, mai yāngasakki kaji, pangshapmiki kaji, namang ko, Varivara. Khangachonmilu. Seihā kasāna, nana mashun bichar sāmilu. Ithumli chipatda khaleibinglila nana control sāmida, athumwui lungpam ningai kayākha khao sādala, chipatkhavai sāsādala, Proho nana ningsoda, ningzāda khalei iramnao saikorawui vang seihā sā, shimli ngahānda, hospital li ngahānda, Proho, chotda khalei saikorali, rākahai saikorali, O Jishu nali kharai vang china sāsa. Kharai sāsa. Khavāt ngasakmi. Kakazā petwui eina nana, Proho, karthui ngasakmi. Nawui ming tekhalei khavai sāla. Ya. Kachot kachāng, khangashei phungda khalei saikorali pangshap khavai pangshapmilu. Khamshap lei Jishu. Yur khokkha sāda, khararkei kala youth camp kupsangkhangasakwui vang Varivara nali ningshi. Children camp aja kupsangda chingri thānmilu. Youth camp hili, children camp hili, Khristawui sāda ningkahai saikorali akachanga wui lep sāngasakmilu. Athumli tamchitheikahai ojābing saikorali nana ningshi, ungli, lungsumilu. Phasā manglā, yang pangshap, sinā lupā, horsangkahai, invest sākahai, aremma nana pangshapsangmilākalu. Lingsangkahai athā saikora, Proho nana khuishokngasakmilu. Reikhamataiya, Kasā Akhava Varivara, nawui naongarā ithum nali yangkāda, nali hamsangda, chihānda, ithumli ngatangkhamiya nawui nao, Honaodong Proho Jishu Khristawui ming singda, yurna ngaphangda khalei Proho, situation saikora hi nali chihamda chihānda, Khristawui manga eina nana kapangkhui kahai ithum hi khokkha yangkasāda nganingkārumkhavai, kala maikhayā samphangkhavai nali pohaira. Kazāt ayur ayayala ngaphangda kazāda khalei ithumwui leikashiya ngasotnao shimkhur athei asā church members bingwui vangla, khanong khareiya Proho Jishu Khristana sāzamida kharai samphangkhavai ithum ngakaohaira. Youth camp da acham da ramaina Varivara nana haokaphok eina thuilaga kupsang khangasak chiwui vangla Varivara nali ningshida masotmihaira. Chieina ngasoda youth camp li Proho, nawui naongarā Khristawui vang sāra da tuingashit tuilep sākahai, khuikahai akachang ngasāngasakmilu da ithum chiwui vang seihā sāhaira, pohaira. Saikora hi khayuiya kharinga, ngatangkhamiya, chingri kahaiya wungnao Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Special number hi ishi Youth Evangelistic Wing members wui eina leira, kala chiwui thili Kuira James Ralengna awui testimony sharing da nganāmira, kala chi kaphashida ajawui Bible pāmiva Kuirumna Ikransan Shaizana rāpāmi. Lam sāchaoranu. Naongarā ithum saikorali thanaina, ina nathum saikorali Vareli zimikshowi salam midalei. Khayon khamang mirin ringda, ina asli ngazanlāk eina zatdalei yang, i moreili ringdalei moyang kaphung ringda, Varewui mangāli Ningtongtingda hāngkasang kaji laana yang. Laa hi naongarā ithum saikorabingwui vang ngasākahai thāda, rāzang saikorawui vang ngasāngai kaji hānga. Kaji samphang. One, two, three, four. Yongkahai pheikali, khalong sāshokta, chingri makhalei, kaphao kasāli. Kali chi, machor kavā utu, ngai makhalei, shikasā. Rāsā khuiya tātaka. Hallelujah. Hallelujah. Phemeikapta sākhavai ningshi, ili hithā phaptāda ngarānmei sā chiwui vang. Kala ishi pastor, associate pastor, deacon, kala aja thiang, ithumli, ili hithā atam chikatphangva ningshi. Pastor na Sunday shida da, ili karkhavā atamli, Hallelujah da hāngda, ina zingvā kahaina, Hallelujah da hāng, chi chi yangkarkha da, yangkha. Pastor li yangkha, thāda, uff, thāda, uff da khuiya khui. Aja chi zimiksho, hithā atam phangva vang, ina Hallelujah jiakha, yarui phuna, hāngda atam samphangna, ningshi shihai vang. Ina aja testimony hāngchiva, i kathāda khangachei chi samphangkhuikhala, chi chi hāngngai. Rimeikapta iwui mingna full eina Tharmi James Zeliang. China, ishi chinaongarā kathum, i zanglaga kathumna. Ishāmeiya kha ishāchon akha. Kala ishāvāna ishāvā Varewui lukhamashan leishiva lungli phasā kala kashimina aruila ithumli manaoda. Shimkhur thāda ringphālāk eina lan aruirui ngantāp eina thāda lanla aruirui ngantāp eina maleimana kha va, ishāva ishāvā service sākha tolop zālaga okthui maningmana. Kha va Varewui lukhamashanna lungli kathāda lanla kachili samphang, kathāda pangshap samphangkhala, i machukvākhala maphaningkhuirarmana. Sāsāda manaokahai. Kala iwui ming James kaji hiya Varena ishāva ishāvāli pangshap milaga, Varewui pangshap eina ili manaokahai kala khikha maleisālala Varewui pangshap eina manaokahai kala manaovāra. Kala ilila chi Varewui pangshap eina ringvāranu da, GIMS, God is my strength da pokmina. Ishāvāna. Kala chithāda naokachung mavātmingko, kha va ishāva ishāvā, i thāda ina arui hi shangngai, hi mangngai, hi ngavaingai, saikora hi nganmi, ningshilāka. Kala, dai ya, 2024 li camp, ishi school na, Alice Christian Higher Secondary School na camp yungda chili vāzanglei. Chili huikhami Salvation tui pongli mathālāk eina huikhui, mathālāk eina tamseo. Kha ina mahamsangthuwa. Ina theikhui kazat sālala, ya sāmi kei, the calling kha chili, chibiwui kapang chi. Kathākhala jiakha, nganingkarowa sāmi kei chi atam tharan, ningli huimang. Hiva ithum shitsangda, chithāda ina seihā sākhuira, ina seihā sākhuilaga pamhaora, maningkhangaimei da, thāda pamhaiya. Chieina pamlaga khi, thāda seihā mathā sāra, thāda pamlaga kupsanghaowa. Sāda ungwui shimungga i question sāphoda, Varivara hi leiya kha da ishāva ishāvāda debate sāphoda ni, Varivara hi thāda leikha hithā, thāda ina debate sāphoda iwui, even iwui sotnao eina tangda rida, ina debate sāi. Sāda question ina sāphoda, nga 2025, achakum Evangelistic Youth Camp, ishi church wui chi vāya, chili iwui, iva thāda, masotawui enjoyment eina, phaninga first li vāya. Chili ishāvana hānga, ina question hithā sāpamshon, ning chi, ning khamong leipamshon nao, chieina counselor lila thāda hānglu, thāda hānglaga seihā sāmilaga vāya. Chieina ina counselor lila hāng, da Vareli, iva mashitsang ho, leida, Bible hiva mi maida, story book kathā maida thāda hāngchino, chieina ana lila hāng. Ishāvana hāng, thāda chapchaina hāngda. Ithumwui shitkasang hiva ngatei ho, kateiwui eina ithumwui hi ngatei, kathāda ngateikhala jiakha, kateiwui Prohova thiakha maringmana, thihai chi thihaina kha, thiakha ringkhui chiya, ithumwui Varivara hi ho, ithum Proho hi ho da hāngda. Kha iva da thāda nganāhaoga, ningkha hok eina thāda ungwui. Thāda chumwui. Da iva question na sāpamshon chiwui, question sāpamshonna. Kha, ajakum youth camp khalei tekhamatei, akha shobai. Chiva, khikhala jiakhava, ya ajakum youth camp vāra da maleisāmana. Tandina, da, i mavāmara da ina tandina thei. Chiva, haophokli, ishāchonna director sāra chieina, vāsei, da hāng chieina, i mavāmara, ina, ina sāchanglaga, ini vāseiya, da hāng chieina, da sangmi sālu, da hāng chieina sangmina. Laga va, orientation shang atam chili, shanglaga i mavāya thu china. Chieina ya, aja themda, hithāda hibing khuirāro, khuirāro chi thāda manganāmana ya. Manganālākla thāda, mavāmara da tanghaina. Kha va, chi tarākha i, ishāvā ishāvāla i mavāmara kho. Ishāvā ishāvā i mavāmara kho, da hāngda ya, ani, kathāda sāvālu hi chieina ina. Lungvāda eina, iva mavāmara, iva mavāmara kho, da hānghaina ina. Kha va, anila tanghaowa, i mahāngmana. Kha akha mavāra chi, sangya chi, ya. Sangya chi ya. Ishāvā khararlongla pamsai. Chili ishāvā kharar khani pamsā. Chili ishi cousin li la hāng. Da vāra ya, da hāng. Ili teokha kasā khani le. Chieina, da vāhaosei da. Ningkha hok eina thāda vā. Vālaga thāda, vāzang, vāzang, vāzang. Vālaga da. Last day thong hi Zion camp yo. Thong chi. Zion camp yo chili ya, kazingram zang. Kazingram zang chida. Kazingram zangwui ringphā chi. Hāngphai maningmana. Chili karlaga ina machukkhui. Da, ya ringphālaga, laa sā ya ringphā. Kazingram, kachangkhat kazang, than kya da. Machukkhui ringphāya. Kala chithang ya chi. Pastor, ishi pastor Sethna matuimiya. Laga ana hānga, nathum ningchāng, salvation ningchāng kha va, salvation ningchāng kha, nathum shongfa ngateida, i zatra maida, nathum wuktung pho, vāshoka, Varivarali mapotra maida, da hānglo. Chili iwui zangrākahai da ina theikhui. Chieina ina. As, phaningkhuilaga, ma iwui hi khuiya, hapta da ina. Makhuisang, ina question sāpam ni mong pam ya, iwui. Ta khanarna, ta phaningkhuilaga, ina ningdeika, o, jite, Varivarali, ina Varivarali ningshangmi. Sāda i samphangkhui, Varivarali samphangkhui, haina. Chieina ina hānghaina va, ungsotaoki. Varivarali, ithum kayākha maphāsāda, Varivarava ithum mamalaiyākmana. shilāka. Chieina, nathumra, muina rāngkha, ila, ready, samphangpai, taru, hāngngai kha, na Bible text kha, hāngngai. Chānsam kapi kasang 3, tuichā 5 eina 6. Na ningtongda Proholi horsanglu, na khalattawui theikhavā chili machihānnalu. Nawui apong saikora ali theingasaklu, chieina ana nawui shongfa ngarongngasakra. Chiya, ina thāsāhaina. Kala, last week, ningshimingaira, chiva, ishi church li, iwui, da, ina malung khuihānra, shāpaina leisā chi. Devotion sāpamlaga, sāpamla, chorkhai milaga, athum, ishi church youth camp sāhaina, iye, khangachei samphang sāga, chiva, ningshimingai. Kala, khanao sāda ina hāngngai. Ithum ningshi chi theitheiva, makhanya da mamai. Kha va chi yarui saikora mangāli ina hāngngai. Chiva, ishāva, ishāvā, ishāchon, ishāmei, ningshilāka, ningshishai, ili Varena okthui chihorālaga, aja rāshungda lei, nganao khami, yur khamiwui vang, nawui naomayara, nawui chinaongarā sāda, sārva naongarā sāda, rākaphā, i mahairāka, chi hāngngai. Kala ina laa kha sāngai. Hello. Ringkaphā khamathānda hāngkhavai malei, iwui lungli ningyāngkho. Iwui ningkhamong khangachee shimānvāsa, makahao ara i hekhamei. Mashakda zeida, nawui kahor mang i zatra. ningkachāng kaphaningaku. Ningkachāng kaphaningaku. Ningshinao. Arui ngathorwui Bible text pāngsa. John chapter 15, verses 1 to 7. John akhum 15, tuizā 1 haophoklaga 7 eina tangda. Tuikui, Jishu drakhārongna. I akachanga drakhārong china kala Ishāvāna drakhārong sākhamathāna. Athei makhamathei iwui aphang kachiva ana yorda hai, kala athei khamathei aphang kachivali chungmei matheikhavai sāmathāmi. Ina nathumli tamchithei kahai tui chi eina nathumli tharngasak haira. Ili zanglu, chieina ina nathumli zangra. Aphangna arongli maleiakha athei mamatheipaimana. Chi tākam eina nathumna ili maleiakha athei mamatheipaimana. Ina drakhārongna kala nathumna aphangna, kachikathāna ili zangakha athei tarākha matheira, kaje i mazangla nathumna khikha masārarmana. Kachikathāna ili mazangakha aphang katheng thāda katatkhui kala kazatkhuilaga meili horsangda chuida ngasaka. Nathumna ili zangda iwui tuila nathumli leiakha, nathumna ningkachāng kapopo chi samphangra. Hi khararnawui tuina. Tuimeina apam khuipai khavai, kala welcome sākakhui eina ngasoda ithumna Hanphut laali KKL number 158 hi sāsa, kala hi kupmashida, ajawui matuimi ojānaola tamchikhuinao. Ithum saikora. vang eina na Varivara kachi maningla. Kha na Varivara kachi vang eina ithum nali khokharum. Ithumli nana naomida sāmichingwui vang ningshiya, kala nana ithumli ringkhangasak, ringkhangasak mang maningla, ot mangā rāhaimida, luivāt, katam kashi, kala kachungkha ithumli sākhangasak ningshiya. Arui ngathor, nawui kathara church li rāda, nawui sokhami kakhuikhavai, nawui kharinga tuila nganākhavai, ithum rāsākhaina, ithum saikorali kasom. Nana ithumli shāngasakngaiya tuila matuimilo, kala nawui raolila shichinmida, nawui kharinga tui hi matuishapkhavai, aruishap sangmida. Khani makāla khamang kachi Jishu Khristawui mingda seihā sā. Amen. Khayāshi khaniya Pastor, Associate Pastor, Board of Deacons, kala rākazipkahaiya leishi apamwui saikorali, arui ngathorla, hikathā khamathā atam samphang khangasak vang, matailāk eina pulpit hi pastor wui, chiwuivang eina ili hi khami vang ningshi pongshap kate. Atam hānghaora, achon tangda ithum Phungla Baptist Youth Society wui 43rd Evangelistic Youth Camp hi Prayer Mountain li kathum tang sāya, ila ngathor kathum tang tāya, kala rāchān sā athumli ina hāngkhangai akhani, i kala iwui Bible, i kala iwui Varivara, i iwui morei kala iwui khami da ina ngathor kathum chida athumli khararchan sāi. Kala chithāda privilege vang ningshi. Arui ngathorla, ithumna theme sālaga youth camp sākahai, stay connected. Varivarali ngashilaga okthui kharing chi athishurda matuihai. Ithumna Bible pākhayang tharan, Israelnaobing hi Varivarana kapangkhuikahaiya miyur. Israel hi Varivarawui miyur. Kha khiwuivang eina Varivarana Israelnaobingli kapangkhuira kaji maram malei. Thāda ana kapangkhui. Chi mikumowui criteria. Hikathā vang eina, athum phākhavai vang eina, athum shitsang theikhavai vang eina, kala athum hikathā vang eina, Varivarana Israelli kapangkhui kaji maram khamavai. Chiva Varivarawui tuitak, kala Varivarawui sak. Ana chithāda Israelnaobing hi awui mingna kapangkhuihaira. Israelnaobing hi Israel kaji aming masamphanglaga, athumwui thotchan, athumna ram hongda zatda khalei atamli, Israelnaobing hi Israel masāmana, athumliva Hebrewnaobing da. Hebrewnaobing chiva khikha masāthuda, khayā makhalei, ngaona maphungda, thāda mina da khuisā chi, chi athum. Kha Varivarana athumli pangkhuihaida, ina nathumli ngaleimira, kala nathumli ina katang mavai, naothot naothot nathumwui Varivara sāra. Kala nathumli ina somira, nathumli ina somira da hānghai vang eina, Israelnaobingna Canaanli azang, athumwui ngalei sākahai vang eina, athumwui identity as a nation, yur akha sāda haopthuira. Khangachei mikumobing hi ngalei maleirangakha yurwui identity mavāpai. Ngalei maleila Mi khipāshikha yur mangsā, nation mangsā. National identity va ngalei. Ngalei leikahai vang eina, nathum, ithum ngaleila, ithum, hikathā miyurna chi theikhavai. Chi Varivarana Israelnaobingli semkhui. Kala, chithāhaoda, Varivarana ana, iwui miyurna chikahai vang eina, Israelnaobing, naothot naothot, kasik kasā, kachot kachāng kachungkha phunglaga, athumli Varivarawui miyur. Varivara ithum saikorali Varivarawui miyur thārala, Tangkhul kathā eina Israelnaobing hi ngatei. Varivarana, i Varivarana chi hi, mibingli chitheikhavai Israelnaoli hokhui. Bible li kapikahai chi khikha maningla, kha Varivarana mikumoli kathāda chāngasei. Varivarana kathāda mibingli yangmi. Kala Varivarana i nathumwui Varivarana chi chi theikhavai vang. Kajiva, chithāda Varivarawui self disclosure a khalatta hi ina, yangla, hi theira, da phongkashok hāngkhami chi Bible li maningla, lairik hili chithāda rāchā masang. Bible wui importance, Bible wui uniqueness khalei chi, chiva eina khalei. Chithāhaokida, Israelnaobing ngalei samphanghai. Israelnaobing yur akha ngasai. Shimānhailaga athum, kala thuihailaga Varivarana thei, athum mathuimeira, athum mashimānmeira, athum iwui eina mavāmeira. Maramva, Varivarana ningchānglu thuiki kaji chi, Varivarana sāngasakngai chi, Varivara eina awui miyurbing mashit rātokhui. Varivara eina awui miyurbing okthuirum. Varivara eina awui miyurbing kahāng maleilakha okthui kharing chi, chi lo sāne. Varivarana ningchānglu thuiki kaji chi, chine. Ithumna Hoseawui lairik pākha, Hoseawui apreiva Gomer chi kaharli mapamla thuihaowa, zatthuihaiwa. Kachili zatki, khi sāzatki, mi khipāna matheimana. Kha kaharwui eina thuihai. Chivang eina mi kachungkhana atam kala a hi shimānhai. Ava maphāsāpihaowa. Ava mahui je. Chieina ali pānghai da khamdi tharā. Hoseana hāngkhui. No, ina ipreivali, ali shanaopa chili pānghaira kaji certificate matheimana. Awui apāngli a certificate masingmana. Chithāda certificate maleilāng kahaina da ina ipreiva pānghaira kaji nathum certificate maleimana. A pānghaira certificate malei. Thangkha mathangkha iwuili hāngmasai. Laga faithful, khayāshilāk eina iwuili ungshok pamra kaji hi Hoseana pānghai. Varivara eina Israelwui khararchan chi theisāva. Israel miyurbing hiva mikumo sāda Varivarana sāngasakngai chi masāda, masāngaila athum khalatta sāmikahai atam kachungkha lei. Thālala Varivarana ipi hi iwui miyurna, athum mashimānmara, athum mathuichangmara, athum thangkha iwui hanungrāsāmara. Iwuili maningla athumwui destiny atam khavai maleimana chi athum hi. Da chithāda Varivarana awui miyurbingli okthuikhangai chi, ngashikhangai chi, chi Bible khararchan. Ithumna sākapimila, kha chi ithumli Varivarana demand sā chi. To stay connected, hi divine demand ho. Varivarana ithumli demand kasā chi, chi ina na mashit pokmira. Ina na mashit pokmira. Iwui eina na thuihaora jiakha, kala thuihaiakha, you are lost. Na shimānhai. Na kali mamānra, khikha masamphangmara, iwui mila masāmara. Chi Varivarawui demand. Kala stay connected hi ithum shitkasangabingwui obligation. Varivarali ina shitsanghaoda, Varivarali ina huimiya jiakha, i Varivarali mashit pokmira. Varivarana ili huimiya jiakha, Varivarawui sāngaila masāngasakra. Kala masāngaila, i khalatta okthuihaikho. Ili Varivarana huimiya, i Varivara shitsanga chi, mipāna mashitsangra. Mina yangakha, i Varivara shitsanga mina da matheipai. Kha ina Varivarali okthuimeikha, ithum Vareshina kaji chi proof sāakha mi katongana khayākashi. Kala mi katongana ithumli masotmira kaji ithum hi khi sang hi khikhala kaji chi mi khangateila theikhavai. Okay. Chungma, ina rida hili akashida hāngkahai. Okathuili rot khamarā atam leiya, ringkaphā atam leiya. Kha ithum Vareshibingna mamalaiakha theichingki kaji, theiphalungki kaji khikhala jiakha, ithumna theiya jiakha, ithumna sāshapa jiakha, ithumna sākhuishapa jiakha, ithumna sāthei jiakha, kala ithumna matuithei jiakha, ana hongda, ana masātheiya, ashi chi zachiya, ashi chi mathemna, ana masātheimana, ana mahuimara, ana paishi samphangmara. Da ithumwui tui hi mikumona chungna matuihaiakha, ithumwui Varivara chi silence sāhaowa. Ithumwui Varivara mamatuipai chi. Ithumwui tui chungna kahai atamli, kala chungna kahai tharan Varivara mamatuipai chi. God remains silent. Kha ithumna tui chungna mamatuila, tui chungna matuiki kaji motive va, khokti zangakha silence sāhaikha, mikumona khamatuishi masāpaikha, Varivarana matuiwa. Varivara matuipa haowa. Ithumna chungna matuida leikahai Varivara ithumna mamatuiwa. Kha ithumna khamatui, khamashā chi masāpaikha, khokti zangakha ithumna akhon masāpai tharan, Varivara ithumna matuipa haowa. Chi Varivara. Varivara ithumli chithāda okthuiya, kala chithāda ot kasā. Ithum aja ithumwui Tangkhul miyur pung hi, ithumna ringda khaleiya civilization hi, kasāikha nathum Tangkhulwui khararchanla, kala Tangkhulna, Tangkhul Vareshina sāda khaleiya acham aranla, asak awatla, thāda teokha shāngaila. Ithum eina Varivara hi almost completely disconnect. Varivarawui eina chatkahai, pākthuikahai civilization mirin ringda khalei. Ithumva, ithum themlei, ithum thei, ithum sāshapa, ithum leihaida, Varivarali darkar masāmana, okthuikahai miyur thāda theiwa. Ithumva, ithum miyurva, Bangladesh bingli, Nepali bingli, acham shikhuilaga, mob culture sālaga haophok haina. Ithumwui mishan khalei, President of the Tangkhul Naga Long, ina theihamshi. Thāda shok. Collar is no. Chi Tangkhul mission no. Vareshi mission na maning chi. Chithāda acham aram chi, Tangkhulwui acham aram maning no. Vareshi acham aram maning no. Chithāda ithumna March 29, 30 li ngayākida Ukhrul town li shokhai chi ithum tong theishai ko. Ithumna kasai pa, kala sākha nukhuikha. Ithumwui thotli kala thotchanli sakshimeithui kaja, khayā maka, khayā shimān kahaiya otshot chi ithum atam shokhai. And it will go down to our history. Ithumwui thotchanna chi mamrai. Hithāda March 29 ya, March 30 ya, hithāda mashokmana, hithāda masāmana, Tangkhul hithāda mahāngra. Chiva ithum history kapikahai. No? Hithāda chi erase masāmana, mashipaimara, mashipharamara. Ithumna theiki kaji pava. One, chithāda vaikashi, zakkashi, society azak chi, ithum thotli akshi kami khangai. Marāshok sāngai. Chieina tang sāngai. Chithākha ithum aning khui atam rāsāngai. Kha, ithumla sā chi shu. Ithumla sā chi phai chieina, chili zakshimei ithum atam rāshok sā. Ina kasai kha observe sālaga ma, lanna thonghāngda shimānhai. Okay. Thālala i chi sāda ina sāda khuiya, hila jiakha, chithāda atam eina sāda khuiya naoshinao chi. Kala ili theikhangasak, pao samkaphang eina da. Kachungkha ana hi kami ka campus li ngakasā chi, chibingwui thotna chi. Zingkum maklu makda thao anung khalei naoshinao kachungkha kharānde. Khararnao kachungkha, khararnao zangna, instigate kasā mi khararnao. Kha atam eina zatda khalei, sākayang zatda khalei mi chi kachungkha naoshinao kharānde. Iwui ina sāda khuiva, athum chi chieina rāhai chi. Athum chi Vareshi shimkhur eina rāka haono kaji. Athum chai chi Hindu nao, Muslim nao, kazang khamazang kaji chi, chipa chi sāda khuiva. Hindu nao, Muslim nao zangsāda athumna sākahai chi to, phāya chi. Kha chikathā mi chi Hindu nao maning, Muslim nao maning, Tangkhul nao maning chi. Tangkhulnaobing Vareshi sāwo. Athum avā avā Vareshi mo. Athumli pharāsangkahai shim chi Vareshi shim mo. Athum chi church akha member mo. Ya. Thākha Tangkhul Vareshi va khiwui direction li zatda. Thākha Tangkhul Vareshi va kathā. Ithumwui shitkasang lam makānakhure. Ithumwui, i hi Vareshi shimkhur eina kharāna jida nguihaire. I hi church member na jida nguihaire. Thākha ithum future khi leikhala? Kali vāpai? Karan kavāpai? Kala kachili atam kala chi ithum katongana machukka seihā sāki. Ithumwui shongza, ithum direction hi kachiva mareida khalei. Khivangna ithumwui mibing hi kaphā masāngai jida chi ithumna seihā sāki. kala theiki. Chithākha, hiwuivang eina Tangkhulnao kachungkhana, okay, Tangkhul Vareshi kachungkhana, zingkum akha alungli, kathum thangmang, they try to connect with God. Kathum thangmang, Vareli leishingai samphang chi. Kathum thang chiva, Good Friday, Easter Sunday, and Christmas. Chiwuivang eina Vareshina jiakha kathum thangmang church hi important sāo. Chiwuivang eina iwui khangashik hi kathum thangmang mili chitheipai kaji chi ithum sākakhuida. Iwui ningliva, ili, ithum church va khangachei Sunday to, ina rāchingda chieina, khokrumla, ringphāra, rumla. Church khangatei, hithāda kachungchung makachida leihai. Kha khokharum kharā hi mi kachungkhawui attitude ngateihai. Da ina hāngkahai papa. Khiwuivang eina ithumna Vareshina jiakha, Vareshi vāchang masāngaima. Kala iwui shitkasang hi ina maningshok chitheingaima kaji chi, i Tangkhul Vareshi kachungkhana, ithum saikora zangda chi bichar sāki shakam. Kaje ithumna okthuida khalei atam hi khamathā atam maningmana. Right? Ithumna okthuida khalei atam hi ringkaphā kala chingri kathā atam maningmana. Ithumna chiwuivang eina ithumli khiwuivang Varivarana hokhuikahai. Ithumli khiwuivang eina Vareshi sāngasakahai. Kala ithum akhawui khiwuivang eina i Vareshi kathā hāngkahai kaji chi, chi akha chi remind masāsā. Ina Jishuli, Jishu Khristali i nali shitsangda hāngkahai chi. Ina kahāngmino, namangna kahāngmino, ithum katongana hāngkahai pao chi. Jishu, i nali shitsang. Iwui morei nana pemishap, kaji chi ithum katongana shitsangkahai mo. Kha chiwuivang eina ithum katongana Varivarali ning lei, Varivarawui morei hi lei, hi lei. Nana pemishap kaji chi i shitsangda ithum katongana ning lei kapa. Kala ning khangatei athishurda ithum tara sāngai kapa. Ithum katong chu hi leikahai khaning kapa. Chithākha ina Jishu ina nali shitsang, iwui morei pemi. Kala nana i khangarumwui shākhi sāda i thihaira ringshokra da chiwui semlu. Sāda i tara hungsingaida shokhaira kapa. Khiwuivang eina marai da. Chithāda ithum akhawui tuishi chi khiwuivang eina malai khala chida. Malai kapaiya ot ka, maningakha mamalai kapai ot khala chi, chi ithumna theilu. Kala chi matheikha ithum Vareshina chi chi kakapik tao. I Jishuli shitsangda mayai, tui shitkhuiya, kala iwui morei hāngkathai, hāngkaphā athishurda i tara zanghai. Mathei i malai haowa. Malaida, Vareshi mathāda, church mavāngaida. Kala Vareshi khangathā maninghaida, chi malaida, i sākhuikahai chi chi. Kakhui kama kakhui kachi, ithum tong. I kapikahai kha kakhui kha. Ina nali kapik, nana ili kapik chi, haisā chila. Ithum Varivarali kapik chi. Ithum Varivarali sāsāmāpai da va. Varivarali ithum sāsāmāpai Varivara da va. Chi khangawa eina Varivara tāda haora, Varivara chihaora jida va. Kala ina kasā hi, ishāva ishāvāna, iwui chinaongarāna mathei, upai lei. Da khuilaga va. Ina kasā hi Varivarana matheila kaji chi, nana min sāda va. Varivarana makhalei lo. Varivarana makhalei atam manglāka. Chimang eina ina kahāng va, Varivara hi, ithumna shitkasang Varivara hi, ngasāsanglapai Varivara hi. No. Ngasāsanglapai Varivara hi, God cannot be cheated. Varivara hi cheat masāpai. Ina kahāng va, you can never cheat God. Na Varivara hi cheat masāpai. I Varivara hi cheat masāpai. Maramva Varivara sāda, iva mipumona. Kathāda mipumona, Varivarana semkahai mipumona, Varivara chi kachapra, kala Varivara chi sāsāra chi ithumwui, tharmawui doctrine maningla. Ithum shitkasangva alungli chi masāmana. Ithumva Varivarawui angthem sāda okthuiya. Chieina kasemva china hakluishon, mashungluishon, chuiluishon. Semkahai ot chi, china, himang ili hithāda semkhala da complain sāmana. Himang Varivarana ili hithāda semhaiya chi, mipumona ali complain sāmana. Varivarana yangkazak, zak kathei kazak, zak shongzak kahai ot sālo. Varivarali mangasāsanglapaimana. Varivarali chipatda ngasāpaimana. Maramva na Varivarali chipatda. Chimang eina ithumna maram akha theingai thuku, hāngngai thuku. Varivarana Tangkhulbingli fail sāhaida va. Tangkhulbingna mashungshon china kha, Varivarana ot masātheida, ot masāshokmida, ithumva phākachida, ithumva sāshokchida, ithumva mashungchida, kha sākhavai Varivarana luihaida, ithum hithāda leihaina chi hāngpai kama. Ithumwui lansinli, ithumwui politics ngasāsangkahai ngasāsang. Varivarana kasemda va chi. Varivarana ithumli chānsang ngasakda va. That is not God's doing. Varivarana sāmana, mikumona sā. Varivarana khangui maningla, mikumo khangui. Mikumo tākra. Mikumo masāthei, mikumo makakshung, mikumo mavākshung. Varivara khangui mazanglo. Tangkhulna, hivang kasena, hivang vālala, matuishon kaji, kala khanangshon kaji. Zingkum maga shida, Tangkhulnaobing UPSC exam pass kasā mazanglo. UPSC exam pass makasā zingkum maga kajiwo. Is that God's problem? Chi Varivarana mikahai vangla. Kala chi Varivarana sāla. Maningla chi mibingna sākhuida chi. Mibingwui problem la, Varivarawui problem la chi. Masālala chi neo chi. Kala mibingwui problem la, mibingwui concern la jiakha, mibingli hotnāsu. Mibingli hotnākha shokyo. Exam li mi hotnākha pass masāmana chi mang va. Kala nathum hiva pass masāpai yangmuna da sirkha kami leimana. Ina iwui class tangli iwui katamnaobingli hāngching kaji. Class li mi maga lei, thumna lei, chuichai lei, akhana pass sāra, chi ai rule mamānlo okathuili. Mi maga leila, mi maga tong chi first class, first division, shokpai chi okathuili ai mi. Mi thumrao chili magana pass sāpaiya, tharāna second class, second division eina pass sāpaiya, chithāda okathuili ai maleimana. Mibingna hotnāda. Kala mibingna theida, maybe successful sāhaira. Ithum katonga first division li pass sāhaira. Kha thāda miwui hi, akhana try sāi, akhana try sāi, akhana try sāi ko, ko thāda ithum mi pass kasā mamānla. Chieina Varivarana ithumli zan kasānai, ithumli zan kasānai, okay, sāhaira jiko, mi kaching ko. Varivara mamānla. Ithumwui mibing chithāda thuihaira. Chiwuivang eina ithum kānko. Varivarali complain sāda ko. Mili complain masāla, Varivarali complain sāda ko. Mibingli ithum theichinga ko kya sākahaida. Ithum mathemchinga ko kya sākahaida. Arui Varivara sāmida. No, chi Varivara sāmida no. Varivara problem maningmana no chi. Ithum problem. Ithum problem. Chithāhaoda ithumna stay connected. Varivarali mashitlaga ringki kaji hi, khiwuivang eina mazai, khiwuivang eina important sākhala jiakha, ithum Varivarawui eina disconnect sāi, Varivarawui eina chathai kaphaikha, ithum mirin chi danger sāhaowa. Ithum mirin shongza chi muihaowa. Ithum mirinwui kharing chi shimānhaowa. Chiwuivang eina stay connected. Varivarali mashitlaga khokharum longlu kaji chi Varivarana sāsa. Ishiwui church ko hi ningsangda, okay. Achikumna phangmeida kathum evangelistic youth camp sāi. 43rd. Zingkum phangmeida kathum hithāda youth camp sāchingda. Chiwui alungli ithum experience athishurda, naoshinao yaron kachungkha Jishuli pānga chi chi thei. Jishuli personally encounter sā kachungkha sāngai chi chi. Chiwuivang eina atam hi testimony akha atam. I chithāda phātālu, i chithāda phaningungshiko, i chithāda shitsanghaowa da testimony mikahaiya naoshinao ithum kachungkha theiya. Zingkum phangmeida kathum alungli. Kha ithum kachungkhava stay connected chi maintain masāda, Varivarali mashitlaga kharing chi maningtheida, kaikhava disconnect sāphaiko. I Varivara Jishu pāra chi theihaira da ithum yaruida hāngngaira. Masot mathum tongda kachang sāhaira. Kha stay connected. Varivarali mashitlaga maningkharar vang eina kasuili tāsangkahai mila leiwo. Ithum masotnaola leiwo. Chi khiwuivang khala chi, Varivarana mikahaiya, mina mikahaiya. Stay connected hi important sākha sākhala chi chi theihaowa. Kathāda Jishu Khristali personally encounter sākahaiya masotnaopa chi, naoshinaopa chi. Kachāng kathum hili, kachāng kathum hili, ai, our attitude, our zangpam hao chi, as our other church marān hao chi. Mavā chili zakshimikha, maram chiva, as, atam chitharan ithum camp chākha pāda zangkahai pa chi. Overdose eina thāda chi. Ithumwui khareli khararchan shokkai, shokkai. Ithum church alungli chithāda khararchan leihāngda chi. Chiwuivang eina aja ithumva stay connected hi important sāi. Stay connected chi maintain masālaga, chithāda moptilaga, ithumwui hi danger sāhaowa. Chi makhaung sāpai. Chiwuivang eina ithum ajakum camp li theme chi stay connected. Kachiva ithum chi imagine sāranu. Ina aja campus li ina hānghai chi chimo. Ithum chi imagine masāranu. Aja ithum Jishuli encounter sāi. Jishu kathānhailaga, kala Jishuli shitsanghailaga, shitkasanga Jishula iwui mirinli i testify sāhailaga, naoda ishimānhaowa. Continuous connected chi maleirarthuda, ishimānhao jiakha, nathumna maringphā, ina maringphā. Chi mibung, chiwui eina, ithum mirin hi human, mikumo hi, athumwui kakhalat, mikumo hi khikhala kaji chi, Varivarā mazangla i mina mikumona chi define masāra. Iwui mirin leiya, i ringda lei chi hi, Varivarā mazangla na khalatta define masāra. Ithum ringda khalei katonga hi, Varivarā khaleiwui eina khani. Thāda nana ringmi. Okay? Thāda nana maringpai. Varivarāna nali ringkhangasak. Varivarā khaleiwui eina na matuipai. Varivarā khaleiwui eina na shitsak. Varivarā khaleiwui eina na matuisak. Varivarā maleila ina khanina jiakha ithumwui hobby. Chithāhaoda ithum stay connected, stay connected. Da matuichinhaida John 15:1 to 7 athang pāshokhaida. Atheimakta apāngchik choke off. Katataiva horao jin. Katat katāmang maningla, meili sitao jin. Shimānhao jin. Ya, khikha masāpai kali jin. Da Varivarāna ithumli nawui mirinli athei mashoklu. Masāpai jin. Kajiva, na ili shitkasang mashitsanglu. Mashitsanglu, kaji katāmang. Chithāda chiva, chok, remove sāhaowa jida. Kha shitkasangbing chi, chibingva athei lei. Ithumna Jishuli connect sākahai mirin ringakha, Varivarāli okathuilongakha, Varivarāli connect sākahai mirin ringakha, ithum athei lei. Mirinli athei leida, akadang chila, ithum kharāngai. Chithāhaowa, chiwui eina, ina, ithumna theiphalungki kaji. Athei makhangatei hi is the reason of God's rejection. Ithum mirinli athei makhangatei hi, khiwui vang eina Varivarāna reject sāki kaji. Kha athei makhangatei hi mirin chi mokpipaimana jida. Ithum mirinli shokngasakngarai, mili theingasakngarai. Kala hi kaphā chi. Ithum katonga pai mapai, ina campus li vāhai. Ithumwui shimli kaikhava, ithumwui Bible li, chānpot eina, Ukhrul mang eina, ithum share khuikātheiwo. Kaikhava thāda ithum Bible hi ungshai sanghai lei, chi nyungmong hai lei. Chānpot eina, Ukhrul mang eina leida chi khiwuivang chi. Bible mapāwo shāki mo. Ina athumna hānghai. Bible lokhuira, okay, Bible lokhuira, laga pāra, akuphai tang chi, Revelation chapter 22 pākuphai tang chi, Bible chi na nang phone akuphai mo. Gift, nang phone a gift tao, and you buy a new. Chithang chi, nang Bible kathā lokhui. I aja kuphai, Bible kathā lokra, Bible lokhai mo jiakha, ithumli phone sāko. Bible va longmingaiko. Church va longmingaiko, na Bible pākuphai. To, Genesis eina ko Revelation athumna Bible kuphai tang chi, give your Bible. Ithumnaobing gift sāda mihaowa, laga na lokhuiva pākuphai. China athumli chithāda hāngkahai. Maramva, chi mathākha, stay connected chi. Kakhane ithum church hi, Khokharum hi rā, Khokharum kharā hi, church hi kharā hi, katonga zida, Khokharum kharā hi, thāda kharā maning. Ithum eina Varivarā chi kathāda stay connected sākhala chi khuitamna hi. Ai, iva online zangakha ina nganāya. Kahāng chi shāya. Chithākha phuihaiakha, chithākha ithum Varivarāwui eina maimei. Kha masākhavai mina, hi marāngarumkhavai mina, ngarumkhavai, ithum ngarumkhavai. Online sā, stream sākhuilu. Thāda hili shini phone ko ngahānpai. Link chi khami nemlo. Ithumli rālaga khokkha sāda, masotmi khangarum, seihā sākhangarum, laa sākhangarum. Hi church wui makunna mo. Sāphalungki chi, chithāda, chithāda sāphalungki chi chi mo. Chithāda sāchingkha, sātheiakha ithum Varivarāli stay connected chi leipai mo. Kha maningla, masotna samphangvai ka, church rāla chi, pangdai ka church samphangsa. Thākha Sunday wo, khipāli ti ya. Thākha chi, that's a wrong question. Chi ithumna makhani, makhani question chi ngahānda leiwo. Ina khamtui vang eina na church rāra, pastor na khamtui vang church rāra, ana mamuikha, ina mamuikha, ana mamuikha, mamuikha rāra. Matuili chieina i church rāra chi chi. Chi Vareshina. Chi Vareshina. Chiva ithum manglā mirin bankrupt sāhaira chi shākida. Ithum manglā mirin ngazanhaira chi shākida. Khipāna matuikhala i chi khangkingda kangda matuikhala. Ina kharā pa, ina kharā chiva Varivarāwui chi. Ina kharā chiva Varivarāwui pampai kharā chiva. Ina kharā chiva Varivarāwui seihā sāpai kharā chiva. Ana matuila chiva i church kangda. Yes. Ana matuila chiva i church makangda. Kha ina kharā pa chi, hili rākhanganā pa chi haida, ina Varivarā. Varivarāli ina pamsāpai. Kala nathum tongli fellowship leipai pa, i church kharā mo. Iwui church kharā maram tharlungki chi. Maram i chālungki chi. Thāda mi pālāra, athumna khi seihā sāra, athum seihā sāda, ya laa sāra, athum laa sāda, mi seihā sāda, laa pamhai ko. Kala iva, pastor na, speaker na, khi hāngkhui chi, chimang laa laa china chi ko. Church li kharā, chiva, ina, athumna, campus li ni hāngkahai. No, ithum ara rarkahai chi. Ithum church va mira kachungkha, church va kachungkha, member va kachungkha. Kha church wui member hina most important maningla ko. Ithum naomeithuida na hāngkahai, sākahai, yes, I know. Membership hina very so important maningla ko. Bible na kahāng athishurda, "Go and make disciples of all nations." Membership kachungkha collect sākhuilaga, church kachungkha ringsanglaga, leisālu chi, Varivarana ithum chilak songmilo. Varivarana sāngasakngai pa chi, to be disciples. Awui sākhangatha, awui sākhangatha sākhavai, kala sāngasakkhavai, kala songmilo. Membership kachungkha keo, china, khamataiya maningla. Church chi chiva, khalei maningla kha church va, kathāda ithum disciples chi semlaga, active sāngasaklaga, church chi ringngasaklaga, okthuilaga chi, Varivarana sāngasakngailo. Membership chungkha Varivarana ungshokngasak pa maningla. Kha ithum katonga, ithum katonga Varivarawui disciple. Varivarawui sākhangatha onsālaga church hi ringngasakki. Kha maningla ithum katonga thāda member sāmara. Disciple akha mazanglākmana. Thāda Sunday day khokmara, church na hi thāda ring chi thāda chi wa mi. Iva just a member. Jiakha church makhuihaora. Church makhuihaora. Kharinga church na da mi mashānāmara. Varivarana ningyānghaowa. Chivang eina ithum katonga hi thāda church member na chipai chi. Thāda Vareshina chipai chi. Kha ithum katonga hi disciple of God. Varivarawui sākhangathabingna jiakha church hi ngateihaowa. Chithāda tengsak. Ithum katongna mayāda, ina church hili Varivarāwui sākhangatha, John i chi katongna, John i church hili rālaga, phaningsālaga, pingsālaga, ishi church ringphāmeiya. Haksangmeiya. Kala Varivarāna ningyāng chi chi, nathumna ringphā shākhi sāna. Saikorawui vang sokhami. Saikho arumna, ithumna arui chikat kahai. Saikorali, mi saikorana thāda ina ningkharlaga, ina tuinao khani pamli, ringshailaga mansangmi, ningkhasāsai. Ningkhasāsai. Kazing leikasā, saikorawui Proho Avā nana hānga. Iwui shiruk paida khuirālu. Ina nathumli pemthuda heikāmika, nathum theingaora da kahāng. Kala Avā, saikora hi nana, na maleimada kahāng leina, na shāngmachāngailāka. Ithum saikora hi nawuina, okathui kazingram hi nawuina. Na shāngkhamataiya, khakhamahā Varivarāna. Chieina Varivarā, ithumli nana yangtālaga theida leiya. Ithumli saikorali khipākhala talent makhami maleimana. Kasāsāli talent chi samsālaga mathālāk eina vāsālu. Nathumna thālāk eina sālaga apple atam eina i tuinao apple na kachikat chithāda. Taisin thālāk eina chikat sāngaiya, ning sāngaiya. Warthemwui phei, pāngthemwui pheisā, yāmguiwui pheisā, shukhaiwui pheisā, katonga business kasāwui pheisā. Ayaya, buji nawui eina kharāna, kathei khangaina, ithumwuili 1% mang chi khuirālu da kapona. Chiwui alunglila mikumo ithum Varivarā. Mam i kathā hiva, ngachei kahaila kachungkha leida leida, chieina va. Nawui raobing mikumo ithumli nana hāngkahai chi, phaningung saklaga. Tharmeida, khuirāngasakmilu nawui shimli. Phungyo yirik khawui, church wui, haokaphok church wui. Taisi Varivarā ithum theichinga, nana theida leira, makharāla kachungkha leida leira va. Lumashanmilu, nawui manglāna tamchitheimida, shimkhur kachiva ngakarthuiranu, nawui sharuk chi khuirāranu, laga ithum nana sālu kachi ot, ot, kasālaga na ringrai sāka va. Nana sālu kachi chi, ithum masākha ithum naongalei vaishinahaora, okathuilila ringshināra, khavāt mapemting haora. Chieina nana sālu kachi chi, chikatlu, Kala thālāk eina sālu kaji chi, Varivara April kachikat chithāda ithumna. Nana khuikapaiya tithe misakhavai, thangthangwui, kala mirinli samkaphang chi saikora chi nali chikat sakkhavai, wuklung saikorali kaphaning khuingasakmilu. Atam hi eina thuida ithumli, Varivara nawuili chungmeida haisangasakmilu nana. Kazingramwui eina haithākapui, haithākhami chi ithum mayākhuilu ko. Saikora ajala chikatta khalei saikora chi Varivarana khokhuimilāklu. Tharmihaida nawui vang sāmilu. Khrista Jishuwui mingli seihā sāda Varivarana tara kazingram chi khokhuimilu. Amen. Kakupshong matāchaoranglaga kachida kasāmige, arui ajanang date 7 to 11, Phungyo Youth Evangelistic Camp sākahaiwui bookmark hi, hangtha bookmark na arma shokli ishi youth na khalei maina yaomira, rāzangda thei tongna, da akha khuimiluno, khalei maida akha mang khuimilu. Kala aja program hi apong teiteida shuruk khuimikahai, kala rāzangkahai nathum saikoralila ningshishi haira ko chi phongshok luishitda lei. Arui ithumna kakup laali, ticket number 380 li sāra, kala kakup seihā hi ithum yarui michingkahai ojāna kupsanglu. Ithum saikorana maningkalaga ithum ticket number 380 li sāra. Varivarana sokhami alungli ithum ning eina khorumsangkahai vang ningshilāk haira. Nana ithumli somikahai, kala nana ithumna nali masotmikahai saikora chi, nana khuisangmihaira chi ithum shitkasang kala seihā sāya. Ara ithumli apam eina chihomilu, mashun mangkhongda ithumli sāki kaji vāki kaji saikora chi eina shokngasakda, kala khamada samphang sāmilu da, saikora hi Jishu Khristali singda seihā sāya. Amen.